tulevikus olemast lakkas. Ja mis hetkes sa tegid kõik nii, et kui elu sinu pärast perse minema hakkas. Aga teeme selle ühe asja selgeks. Ma sind endiselt armastan palavalt. Vaatamata sitadele hommikutele ja see, et sa kurat mind huijasid kavalalt. Ma lakun sud pahu pealt, võtan sind keha pealt, kõik on ju koshesid lava pealt. Asa tekitasid hetki, lekitasid plekki, kergitasid tekki mu saba pealt. Tões elasin, ma austasin, paanustasin susse. Sa mustasid, tekitasid pimetusse. Viisid, puurisid aute ma russe. Nagu daamer, fuck, ma süvenesin susse ja isegi ei vaadanud neid daame. Mingi hetsuga rääkisin, siis öökisin peldikus näos surm kaame. Eile võtsin sind 10 korda laualt, enne seda mitu korda meie sõbra haualt. Lootsin, et see pikk siin kestab väga kaua, ilma et keegi meist eri tingimusi nõuab. Susses siis ma veetsin oma elu kõige ilusamad ööd. 48 tunnise suga koos tahtsin ületada stressi raskes töös. Mitte uudiskünnised. Joon selleks, et naisi saada, et naisi naada, et see aplaava lõppeks panin võtu ajaks jalga kõige koledamad kroksid, et sa aru saksid. Muidugi olen vihane, et tõmna kui faksid. See on see aasta 6. vanaema matused ja ma taas tööle ei lähe. See on isa on öö läbi tööl ja laps meil täna laste aeda ei lähe. See on see ilusaks joomine, kurat, kas sellest kõigest on sul ikka veel vähe? Mul on hakkad see külge maksa jalgadesse ja makku ja pähe. Su võlu vägi, mu närv läbi lõika, et ei tunneks häbi. Anna longsu muuses elab veel üks Marko Mägi. Suht on olo, ei kallike, see pole jolo. See on võlt, see on holo, see on reklaam, see on fake, see on promo. Suga koos tegin oma elu suurimad ja parimad otsused. Midagi ei kahetse, sest ei mõtle, ei tea, kas head või halvad need olid otsused. Mis vahetsel?